unos negocios, mi gente, que agarró fuego aquí en Tocoa, unos negocios que agarraron fuego acá, pues. Agarró fuego unos negocios acá en Tocoa, Colón. Unos negocios donde venden, son bodegas. Están los bomberos, policía, pero el fuego no está tan fácil de apagar. También hay 3 negocios que están encendidos. El campeño. ¿Qué onda, campeño? Aquí estamos viéndonos. Bueno, nosotros tenemos 2 horas, que hay gente que inició. No sé cómo ando con la carga. Video grabado, la noche me terminó la rama que andaba. No sé si es que se pasan agua de un tanque a otro.
Son 3 negocios que se quemaron, mi gente. Me quito Mario, voy a Alex. Hay unos negocios acá. Hay otro negocio a la par que hay un peligro que vaya a agarrar fuego, pues, y este es lo que están viendo, que no se vaya a pasar el fuego para otro negocio que está aquí. Hay llamas que todavía, hay fuegos que todavía no se apagan, que se reinician, y eso hace que la labor de los chicos Estos son unos negocios.
más solo hoteles. De concreto. Ah, de concreto. Ah, pero los demás estos sí se quemaron estos negocios. Estos 3 negocios, ahora un juego este y ese y ese.